Acha, video nabana age te apun khan ke ekbar boni laga etu bimar kenika ase etu dikhai dibo. Tai la gola tu etu ase sabi. Enika eman dangor phuli ase. Na aro cho, sabi, ifane bi eman dangor phuli ase. Kobo koile tu etu tu eman dangor nohoi, phuli ase de, eni dikhi ase apun khan bi na. Hoile bi ifane over phuli ase. Sabi, tai duijon kinika bohi ase. Etu tai duijon la dikchi ase. Te dal ase, tel etu khan na. Etu ase, etu ase. Aro etu brother ase, etu tai la maiki ase, etu tai la friend ase. Etu sob dikchi khan pura tai para dise koise de brother. Bishi thanks de. Aro tai duijon laga gas stove sabi. Enika bohi ase. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, etu video etu start nokura age te boni laga kinika phuli ase, nohole bi kinika ase etu apun khan ke dikhaise moi. To first, etu maiki ase, tai bimar ase. Etu tai laga mota ase. Aro utu tai duijon laga, tai laga sathi ase na. To, brother, apun laga nam ki ase? Shendai. Shendai. Aro tai la? Hamsu. Hamsu. To, main tu enika hoise de, tai duijon tu Khimni khan manu ase, Naga manu ase, hoile bi border area te, etu Burma laga border area te thaki koise, to Nagamese buja tu buje, le kobo napare na. Etu karne tai duijon tu, etu brother para kobo piche te kinika kinika hoise. To first brother para hi koi dibi, sister tu kinika hoise, kinika hoi kena yate ahise, yate ponchise na. Etu olop explain kuri. Poila apni khan ahi dia nimite bishi dhanyabad di ase, bishi thanks di ase. Moi shortcut shortcut para koi kena jabo, kintu moi laga sathi para, tai para, tai la husband para kobole thakise, hoile bi, Nagamese tu bujai tu buje, etia koa nishina. To tai bhal para kobole napare, etu para morom para koi dibi na koa nimite ami koi di ase. Tai duijon tu hoile Burma, under Myanmar te thake, Burma under te ase tai jon tu, ena kurina tai jon poila tu tate treatment loi thakise, ena kurina Burma para? Oh, Burma para treatment loi thakise. Acha. Tate hospital te tai khan la clinic te loi thakise, ena kurina etia tu alop deri hoi jaise, hoile bi tai jon bi enaka financially te alop dukh pai jaise, aro chemo tu lobole koise doctor khan para, hoile bi bishi dur jaga te jabole transfer kuri dise. Enaka hoi kena tai jon bi tate jabole napare. Etu para iphale Nagaland te ahile sosta hobo neki koi kena tai jon bi iphale ahi ja laga ase. To Burma te tu moi enaka sob tu koi najabo, hoile bi alop corruption enaka laga situation te ase ajikali. Etu para tai jon bi aram para tate treatment lobole napare kena iphale ahise. To alop, tai jon bi ahi kena 1 month enaka tu hoi ase. To ajikali tak tai jon dawai tu loi ase, hoile bi iphale ahi kena aro restart kuri kena check up kuribole ulai jaise. To enaka bera time te tu tai la bimar tu bia wala, bia wala, dangor wala enaka hoi jai kena dukh pai ase. Etu nimite, etia treatment loi kena berai ase, hoile bi napare. Kintu moi khan poisa financially nathaka nimite bhal jaga te jai kena treatment kuribole napara nimite ami khan bishi dukh pai kena enaka ase. To etu para tai jon bi ami duijon napara hoise o koina tai jon alag jaga te jabole mon ase, aro bhal clinic te, bhal hospital te jai kena treatment lobole mon ase. Etu nimite tai jon para poisa financially bishi dukh pa nimite support kuribole manu kun bi nai. Kokai bhai nohoile didi buini jana jani sathi khan bi kun bi nai. Ena kurina kuno rokom moi laga number pai kena moi ke bisari ahi kena moi jon aji tak bi enaka sa baji kuri ase. Hoile bi moi bi bhal para modot kuribo napare. Tai duijon poisa thakile tu bhal jaga te Shillong khan te hoile bi, Guwahati khan te hoile bi jai kena treatment kurile bishi bhal hobo koina koi thaka nimite upai nathaki kena enaka apni khan ke koi dia laga, mata laga ase. Thank you so much, brother. To etia brother para koi dia nishina, tai jon tu enika Burma para treatment loi loi kena ahise koi ase. Hoile bi etu bikha tu bhal hua nai. To Burma para tate para treatment lua time te etu ki koi, TB tu ase. To etu TB para cancer form hoise eneka koise. To eni bi sai apni khan dikhise etu eman phuli ase na. To chemo khan halibole tu tate Burma te tai khan ekta hospital para treatment lua jaga te tu chemo nai koise. Aro bishi lamba te transfer kuri dise koise. To tate tu flight ticket ki ki flight para jabo koi thakise eneka na. Napara hoi jaise, poisa nai. To na tai duijon yate aha hi osor hoi jabo, yate aha hi sosta hoi jabo koi kena eneka yate aha laga. Aro koa nishina yate TB laga dawai tu khai ase tai duijon na. Hoile bi etu cancer laga tu treatment shuru bi hua nai. Kile financial etu sob poisa laga kotha ase. Etu ghor bi tai khan Ura Villa te ase de etu Colin tu. To Ura Villa te tai duijon rent te bohi kena ase. 1 month te etu khali ekta room he ase. 1 month te 1500 di ase koise. To etu bi mota ki ki adjustment kuri kena enika he kurai ase. Aro hoi, koa nishina sabi, etu dunia te kun bi bimar thaka, nathaka manu nai de. Moi ekdam enika bhal para apuni khan ke kotha kuri ase, to moi bimar nai bhabi ase bola. Hoile kiba to bimar ase moi bi. Sob nijor nijor kiba na kiba problem to thake. Hoile etu alak kotha na. Be moi khan nijor suku para dikha laga bimar ase to etu. To tai khan enika iman dur para ahi kena iman biswas kuri kena moi ke phone kurise. Amo brother, please ahi kena moi khan to iman dukh paise. Moi khan ke help kuri dibi koi kena phone kura time te moi bi chalo, mon aram nai to na, enika dikhi dikhi kena bi nakuri dibo koile bi napare. Aro plus tai khan to asul to mata to moi ke hi matise, le help to apun khan hi kuri thake. To apun khan ke matia nishina hi ase na. To aji bi moi Isor laga naam loi kena apun khan laga osor te ahi ase ki moi khan laga sister enika dukh pai ase. Sister aro brother kobo na, bhai aro bhoni iman dukh pai ase, aro kha sa laga bi bhal para sob yate para hi ghusi ase moi khan na nohoi. To etu iman phuli ase, yate para bikhai ase, to kha sa laga bi iman bhal para khabo napari kena enika bishi dukh pai ase. To nijor laga family, nijor laga bhoni, nijor laga bhai bhabi loi kena apuni khan, moi hodai apuni khan ke koi thake na, moi enika ketia ketia hoile bi bimar manu, dukh pa manu, enika ama baba bi nai koise. To enika dukh pa manu khan apuni khan laga osor te ani dia time te apuni khan ketia bi moi ke sorom nakhilai na. Apuni khan kiman pare, kinika kinika hoile bi, olop solop hoile bi, para manu khan to bishi bi help kuri de. To enika help kuri kena ahise moi khan aji tak na. Etu karne moi aji bi tai duijon laga family apuni khan laga osor te ani dia ase ki bhoni aro bhai to bishi apuni khan la help lagi ase. Aro moi jani ase apuni khan to help kuri dibo koi kena. To hoi koa nishina sabi, etu TB laga dawai tu ini 6 months khabi koi kena ase koise. To etia tu khai ase. 1 month enika khaise koise na. To 1 mohina enika khai ase koise. Hoile bi jodi apuni khan tai duijon ke morom kuri kena poisa olop solop hoile bi pathaise koile to moi nijor hoile bi yate cancer hospital ase, etu Eden hospital to, tate loi jai kena moi nijor para hoile bi loi jai kena kinika ase, ki problem ase, nohole kiman stage te ase, etu khan bi sob apuni khan ke update dibo koi kena etu bi janai di ase. Aro jodi apuni khan dibo naparile bi prarthana te help kuri dibi. Nathakile tu jor kuri kena tu nadibo tu na, etu tu upai nai. Hoile bi prarthana te apuni khan yad kuri dibi koi kena etu bi janai di ase. Hoi, aro moi jani ase ki last month hoi jaise, etia tu sob manu dukh pa time ase, tangkha pala time bi nohoi. Hoile bi ini Isor laga naam para bhoni aro bhai duijon ke help kuri dibi koi kena apuni khan ke etu request kuri di ase. Aro 1 din, 2 din, 3 din, 4 din enika rukhi sabo. Tai duijon bi eni bi treatment etu TB laga dawai tu khai ase. Ena hoina apuni khan para kiman morom kuri dibo, etu loi kena tai duijon la osor te ahi kena enika apuni khan la samne te bohi kena update apuni khan ke dibo. Aro kinika hobole ase, etu bi apuni khan ke share kuribo koi kena etu janai di ase. To kiman kiman kotha kuri thakile bi, ki ki koi thakile bi, problem tu etu hi ase. Apuni khan dikhi loise. Tai duijon laga etia condition ki ase, etu bi apuni khan sob jani loise. To bishi kotha nokoribo, aro video tu yate para end kuri lobo. To morom para like, share aro subscribe kuri dibi, aro moi laga next video te log kuribo de cho. Bye bye.